O, nyei nziex zungv ken dauh daaih nanv jienv wuov. Mangc wuov, ken dauh nanv jienv ninh nziex nditv nyei wuov gaax. O, mangc gaax naaiv, nyanc siepv dingc lorqc, ga'sie ninh mbuo naaic haih zoi daaih, haih guaengx duqv go daaih, liuz daaih zanc-zanc nyanc. Nyei nziex nyanc wuov, mbiauz nyanc jienv ken jienv loh wuov, guqc guqc nyei mangc gaax. O, mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv, siepv gau mangc gaax. Ninh mbuo mbatc mbiauz naaic, mienh heuc, hnangv nor gorngv laaix, mienh heuc nyanc hopv buonc wuonv nyei. Maaih nyanc hopv buonc wuonv nyei se daaih wuov haih mbatc duqv nyei. Yie mbuo mv maaih nyanc hopv buonc naaiv daaih taux daaih ziangh ndorm nyei hitv mv baac daaih duqv i dauh bungx guangc hnangv. Ninh mbuo naaic taux daaih nzuqc dangh hnangv duqv camv dauh bungx guangc nor oc. Mv dauh mv baac hlo deix saah. Ninh dungx ga'naaiv. Ninh gaax nditv nditv mangc ga'naaiv. Nditv nyei mangc gaax. Wuov nanv jienv wuov ninh hlo nyei niaa, mangc gaax naaiv bungx guangc maiv loh, hlo nyei mv baac ninh bungx guangc aqv. Ken daaih bungx guangc ninh diuv dingv nitv dingv nitv nyei. Mangc gaax naaiv wuom nqaai cuotv ndiev go gau, ndau naaic cuotv nzengc. Bungx haaix janx mingh taux ndiev mingh heuc mbiauz. Ih zanc naaiv wuom nqaai njiec ndiev, deix island cuotv nzengc daaih. Mv ndau deix la'bieiv naaiv deix yaac cuotv nzengc daaih la'bieiv. Ga'naaiv, naaiv daaih mv ndo lorqc ndau. Njiec taux ndiev maengx nor, bun haav mbu'ndongx wuov deix ndau hnaangx mborn naaiv, taux haav mbu'ndongx nor caux ndo. Ndau mv ndo aqv lorqc. Yiem huaav bung mbong naaiv huaav ndau, hnangv ndau yangh nzengc bung naaic, ninh mbuo guon mingh mv zeiz norm bung naaic, haaix zanc mingh mbatc yaac duqv nyei, hnyangx-hnyangx zinh ndaangc haaix zanc mingh mbatc yaac duqv nyei. Baac ninh mbuo guon mingh liuz mv bun mingh mbatc naaiv liuz, daaih naaiv yiem naaiv norm mbong wuov maengx bung naaic domh njang. Liuz faaux mv jiex bung, mv jiex bung naaiv maaih dorngx mingh mbatc nyei mv baac niouv cie maaih dorngx baav taux dorngx nyei, maaih deix daaih mv nangc taux dorngx yiem huaav bung. Mingh mv taux dorngx daaih yiem jauv go nyei. Maaih deix yiem jauv mv nangc go ndongc haaix, maaih deix go nyei huaav bung. Liuz yiem jiez gorngv mv bung naaiv nor, ninh mbuo niouv cie taux dorngx nzengc mi'aqv lorqc, niouv njiec mv bung naaiv. Ninh mbuo nza'heix naaiv njang naaiv zaeqv daaih naaiv nza'heix haaix mbaang nor, ninh mbuo daaih zorc. Zorc ninh mbuo gorngv nziex 10 hnyangx lorz 15 hnyangx cingx daaih haih zoux duqv ziangx nor. Hnangv nor nor daaih zoux ziangx nor, yie mbuo mingh mi'aqv loh. Mv yiem loh, yie mbuo mv duqv mbatc loh. Oix zuqc zoux ziangx nziouv deix nor duqv mbatc nyei. Daaih 15 hnyangx nor daaih mv haih duqv mbatc aqv. Yie daaih naaiv mbatc hnangv. Naaiv mv baac hnangv maengx laatc gorn naaic, zinh ndaangc yie mbatc duqv dauh hlo gauh lorqc, mbatc duqv dauh daaih 40 lengh inch lorqc, yie naaic 40 lengh, nduov buoz-ndoqv 40 ndoqv hlo nyei lorqc. Ih ganh mbiauz tor ndortv wuom nyei lorqc, ndortv wuom mingh zorqv gau mv zuqc heuc nyei youz jei gorngv wuov fuqv-hei wuov, ninh daaih zuqv jienv wuov bieqc wuom houx nyei nor, tiux njiec mingh daaih nyau jienv liuz, ninh tengx yie tor cuotv daaih 40 lengh niuv lorqc, 40 lengh buoz-ndoqv, 45 bei, 44 deix dorngx baac lorqc, hlo nyei lorqc za'gengh. Cor cuotv daaih ngorngh ngorngh nyei ndau lorqc daaih. Baac lauh haic lo, mv duqv mbiaauc hlo lauh haic. Naaiv mbiaauc hlo mv duqv jiex haaix nzengc mingh, mv bei mienh zorqv nzengc mingh, mv bei mv buatc nzengc mi'aqv. Daaih mv buatc mbiauz nyanc aqv. Naaiv daaih mv baac buatc deix mbiauz dorn hnangv. A'hnoi ninh mbuo, i dauh youz gorngv, jiex gorngv fu'hei wuov ninh mbuo daaih, ninh mbuo i domh nauh njiec daaih duqv gaux mi'aqv. Duqv naaiv daaih ninh mbuo bun i dauh hnangv, yietc laangh duqv i dauh hnangv. Liuz nor, baac ninh mbuo mbatc duqv camv nyei lorqc, mv gaux wuov niuv, mv gaux buoz-ndoqv, zuqc buangv 18 ndoqv faaux maengx cingx daaih haih longc duqv. Nor naaiv ninh mbuo ih hnoi daaih mv baac mv duqv, ninh mbuo mbiauz nyanc hmuangx deix hinv mv baac lorqc. Laengz zingh. Mbiauz mv nyanc nzuonx loh. Mangc gaax nzuonx liuz, mangc gaax ndongc haaix lauh daaih haih duqv daaih hnangv mv hiuv. Daaih yaac aanx maanz aqv, mv duqv dauh dorh nzuonx. Laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Yie mbuo nzuonx loh, yie mbuo cuotv jauv taux mv maengx daaih. Mangc gaax duqv haaix zanc ndongc haaix lauh se aengx daaih, yie mbuo daaih diex nzunc nor daaih bueix naaiv lorqc. Bueix naaiv nziaauc, bueix naaiv mbatc mbiauz nziaauc. Laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Laengz jeiv nyei, laengz zingh hnamv meih mbuo nyei. Mangc gaax naaiv njang nzueic gau, mv baac mbiauz mv nyanc. Duqv ninh mbuo zoux ziangx siepv deix naaiv bung nor, duqv mbatc bung nor, yaac lorqc bung nor, duqv mbatc bung nor daaih, duqv naaic lauh se ziangx. Mbuo daaih taux naaiv ndoqc hlen daaih loh, daaih mbatc mbiauz yaangh nor. Huaav lomh ndiev mingh gaeqv jienv biouv lai nor yie naaiv. Mbuo daaih mangc gaax ih hnoi เดือน 4 วันที่ 30 lorqc. Mbuo mbatc mbiauz yaangh yiem ndau naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, yie naaiv ndoqc hlen mangc gaax. Ndoqv nzueic gau, mv baac mv hiuv duqv loh. Maaih mbiauz fai mv maaih mbiauz mv hiuv. Maaih dauh janx youv jiex wuov. Mangc buatc mv nangc nqaengc wuov. Buatc diqv dien hnangv. M'zing mangc duqv zien nyei naaiv, mv baac naaiv mangc mv zien. Oix zuqc mangc duqv zien nyei lorqc, mv baac mv buatc zien, buatc diqv dien hnangv. Liuz daaih seix ganh lauh haic, mv daaih, daaih mangc ga'naaiv. Daaih nziaauc hnangv lorqc. Zinh ndaangc yie mbuo kungx yiem ngaanc bung, yiem ngaanc bung jiouh ndiev ngaanc naaiv. Ih hnyangx daaih bungx haaix daaih nzunc yiem norm dorngx. Zanc naaiv mv yiem, mangc gaax daaih hnangv nor. Naaiv jiouh ndiev, yie mbuo ndau mbatc, naaiv maaih ndau wuov doqc, maaih doqc mau, doqc ngaengc maaih nyei. Maaih ziangh hoc mbuo daaih mbatc naaiv duqv nyei lorqc. Maaih ziangh hoc mv nyanc, maaih ziangh hoc nyanc nyei. Dangh naaiv yuoqv jienv mingh nor, ninh aav lamh deix nyanc aqv. Mangc jienv gauh oc. Laengz zingh. Jienv norm dorngx naaiv loz wuom bui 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 deix cuotv. Deix nyungc mbiauz fai doqc fai mv hiuv, daaih mangc gaax, daaih mangc gaax nor. Dorngx deix, dorngx dien dien aqv. Dien naaiv dorngx dien lorqc. Meih nyei dorngx. Naaiv nyei saah. Yie gux tengx jienv mbiauz. Ni, meih kuaaiv jienv yie. Meih kuaaiv jienv yie. Yie gux. Mbiauz dorn. Aa yoc. Gux maiv duqv hiuv siepv. Naaiv, duqv, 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 duqv. Gux duqv. I told you duqv. Yie gux tengx jienv mbiauz. Ni, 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 mbiauz. Faix daaih. Domh mbiauz, domh mbiauz mangc ga'naaiv. Mangc ga'naaiv. Mangc ga'naaiv, ga'naaiv hlo daic oc. Faix daaih.